Hi lowu ya nkarhi muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela i 7 timinete ntsena ku bile awara ya 12. Na ku amukela muyingiseri wa mehe kwalomu nga yingisela xitichi lexi ri koho la Gauteng, eMpumalanga, eNorth West, Limpopo, na we yi kumaka i audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Ni khalanga Pat Mathebula, i n'wana ra smart wa jimo wa xitlhangoma wa xingiritano wa xicacana makunela wa ndandatsi. Ni ku amukela kanangonako Afrika wa vulavula. Ni famba na Tinyiko Moken Ximambu tanihi muhumelerisi, hi famba swin'we ku fika le ka hafu ku pila ya awara ya ya 13 kwala ka Munghana Lowunene FM, makomba ndlela. Tanihi sweswi hi nga ku byela muyingiseri wa mehe, hi ta va hi kha hi langute ngopfu ka timhaka ta dyondzo eka siku ra namuntlha, hi laha yi khumbekaka ha koho loko swi ta ka timhaka ta vukona bya xitsongwatsongwana xa COVID-19. Hi sungula hi bula na nkulukumba Steve Mavona, ivi kusuka kwalano hi bula na va nhlangano wa vadyondzisi lava hi nga ta va hi kha hi twa ku vo va angula va ku yini ka mhaka leyiwani loko hi kha hi langute ka timhaka leti ta vadyondzisi na timhaka ta tinhlayanhlayo leti nga le ku tlakukeni hi gandlati leri vuriwaka tanihi gandlati ra vunharhu ka ku lwisana na xitsongwatsongwana lexi xa COVID-19. Tlhandlakambirhi hi ta bula na MEC Bioscope Makamu hala ntsungeni wa mahungu ya misava ya awara yan'we, hi twa ku va ri yini hi vona hi timhaka ta timasipala, kumbexana va nga tlhela va hi pfuna na hi timhaka letiya ta ku tanihi Limpopo va yime njhani loko swi ta ka timhaka ta ngoma eka lembe leri hi nga eka rona, ngopfungopfu loko ka hi langutaka leswaku a ngoma a yi vangi kona n'waxiyimo loko ni nga hoxisi. Se swi vula yini ke ka vanhu lava va nga vonaka ku va kha va salela ndzhaku loko swi ta ka timhaka ta ku va va hetelela va khupuka ka timhaka ta ku va swifanyetani va ya va majaha ntiyela hi ndlela yeleyo, ku hikokwalaho ka ku va va ta va va dye vuswa? Kambe hambiswiritano, mingiselo wa Munghana Lonene FM, hi ta va hi kha hi bula na Mavona. I Khosa ne ya i Khosa, hi ta va hi kha hi bula na vona nkulukumba Steve Mavona va ndzawulo ya tidyondzo ta masungulo eGauteng, hi twa ku va ri yini hi xiyimo lexi xa timhaka ta xitsongwatsongwana xa COVID-19. Xivutiso lexi ku vutisaka xo we ka 071 265 9860 i ku ri we tanihi muaki u vona ku a hi fanele hi endla yini ka timhaka ta xikolo hi nkarhi lowu hi nga ka wona, ngopfungopfu loko kha ku vulavuriwa hi timhaka ta ku tinhlayanhlaya leti se ta tika swinene, ta chavisa, na ko vana na vadyondzi lava na vo va hundza emisaveni loko swi ta ka timhaka ta ku va va phatsamiwa hi xitsongwatsongwana xa COVID-19. Ni ta ya ka kulukumba Steve Mavona, kambe ke ni pfumeleni ni sungula ni kandziya laha. Afrika wa vulavula. A hi amukeleni Steve Mavona kusuka ka ndzawulo ya tidyondzo ta masungulo eGauteng. Mavona, i nhlekani. I nhlekani tatani na va toilet vadyondzereti. Vayingiseri. O vayingiseri. Ya, vayingiseri. Yeah. Ha, swi ya kona, it's I'm getting trying. there, it's getting there. I'm trying. Mavona, I understand kuri sweswiwani as the department you are seeing the escalation in numbers of people who are, or shall I say learners who are affected by COVID-19. Maybe give us a picture of where you are as Gauteng Education with regard to the prevalence of COVID-19 in various schools in Gauteng. Well, we must confirm that indeed we are seeing numbers which are escalating. And because we are in third wave, it has been announced throughout the country, or well, Gauteng, we are experiencing that. And what we've been saying when we get an opportunity to interact with people is that we need to continue to adhere to COVID-19 protocols, because it has been proven that you can only get the virus when we interact with each other, when we are close in proximity. So we need to always conform, make sure that the social distancing. But we've realized that in some of our schools, there's laxity when coming to monitoring the adherence in terms of especially the wearing of masks. And there's no excuse really, because remember, we have provided masks to everyone. So there's no excuse that people will be saying we don't have such. So initially we had a challenge on sporting activities, but now we have stopped that. To a certain extent, we still have cases that are being reported. But our concern as well is parents that will then release their children knowing that children are sick, or to a certain extent, some release children that they know that they are probably positive, but because they are not sick, They would let them come. And some educators as well, coming to work while they are not well. So those are the things that we have picked up. And we said we really need to work hard in making sure that people understand that they don't need to do that. Yesterday we spoke to Dr. Angelique Kutsi from SAMA, and one of the things that she raised was the issue of the very issue that you are touching on of educators, that in private sector they are seeing a high number of teachers who are either infected or affected, and that also affects their attendance with regard to going to classes and doing their job, which is to teach. As a department, have you witnessed maybe an increase in a number of educators who are away, who are out of school due to sick leave? Look, we gave educators an option to say those that, most especially those with comorbidities, that if they want to utilize that opportunity to apply, and we grant them leave to be at home, so that we are in a position to appoint those that will be, assisting us, because we don't foresee us closing schools. We need to really, we can't get tired of re-emphasizing that. We cannot afford closing schools because we have lost so much of curriculum time. More so, that's why Term 3, it has been agreed and that it's been announced that all primary schools will, learners will, all of them come back. And we are just making sure that we finalize preparations to welcome back all of them at a go. So educators are advised, those that are not well, they must not come. But those that have comorbidities, we then assist them with the necessary leave. And while they would be at home, then we can be in a position to appoint and fill those positions, because we've been given that opportunity to say, fill the positions so that we don't hamstring the education sector by, not having educators that will be in the classroom. So that's what we are finalizing, and we are hopeful that those that have comorbidities will then utilize the space and, fill in necessary forms so that we can appoint and make sure that if we have a certain number of educators in a school, for functionality purposes, we'll be in a position to juggle around and make sure that those that are at school, they are in a position to assist. There's one thing that we have learned again from the members of the community and some staff members. You report 1-2 cases, they don't want the school to be closed. What we do, we work very closely with the Department of Health. Their officials will be at our schools, conduct necessary assessment, check on whether is it viable or is it necessary rather for them to close the school, or they will say if there's 2 cases, probably 2 classes or 1 class is affected, and they will say the entire class must be at home, isolate, and we know after for a few days, then they will come back. So closing a school, we need to have a certain number of cases which will be then classified as an outbreak, to say the cluster outbreak, then a school will be recommended that is closed. And for functionality purpose, the district cannot close the school. They need to interact with the department. Head of the department is the one that can close the school, basing himself on all that will be put on his table to say, this is what we see, and then we close. And we can confirm that interchangeably, we've closed about 20 schools up to so far. So for 2-3 days, close the school, and the 4th day, they will then come back, So about 20 schools have been closed interchangeably. I see. But aren't you, Mr. Mabona, sounding like you are saying, as the Department of Basic Education, you want to open schools at all costs? No, it's not at all costs. That's why we are saying each and every time there are cases, we then work very closely with the Department of Health. If they, advise that we close, we don't even waste time. We just make sure that we make necessary arrangements for logistical purposes and then communicate that the school is closed for how long, and then we'll determine that. But We, like as I said, we cannot get tired to re-emphasize that we have lost curriculum time. And for us to recoup that, we need to minimize disruptions, because over and above COVID-19 cases, we have community members that will find one way or the other space to come and disrupt our school for different reasons. Service delivery in the area, and now with Gauteng, the electricity issue that we are seeing. One way or the other, schools will then be disrupted. So those are the things that we will call upon members of the community to say, let's try by all means. If we disrupt anything in the area, let's prioritize schools, because we've lost so much time. We need that time for children to be in the classroom. And most of the primary schools, because they need supervision, they need an educator to work with them. We cannot afford a school where learner at the lower level come twice, and then the following week they come thrice. It does not work for the system. It does not work for us, because those are people that we need to nurture. Most of them, they're in the foundation phase before they move to their primary and probably to the secondary. But we need to nurture them at that level. So you can't say, yes, where we afford, let them do online. It does not work for children at that age. They need supervision. They need to be nurtured. And maybe on a different issue, but Steve, but still on education, the issue of vaccinating educators. Where are you as Gauteng department with that? No, we can't comment on that one, because remember, each and everything that we do will follow suit from what Department of Health would be saying to us. So up to so far, there was no any announcement on that in the province. So we will wait for them to announce that, and we will be in a position to say this is how they have planned and interact with our fellow educators. But as far as we know, there's no announcement of that sort in the province. And ideally, what would you want to see happening? Would you want educators to be prioritized? No, we've advocated for that. It's just that sometimes it's very unfortunate that unions sometimes they will want to communicate before it's necessary. We have advocated that educators must be prioritized. We have put our case in the Command Council, the provincial one, including the national one. We have put the case on the table to say this is what we see, this is what we want probably to also be prioritized. But if that decision is not made, we can't then go in the public space and make pronouncements which are not backed by anything. So that's why we are saying it's unfortunate that unions decided to make those pronouncements. Probably they should be well suited to talk about those. I see. Mavona hi khensile swinene nkarhi wa n'wina mani. A ku le ku tikeni nkarhi lowu wa COVID lowu wu le ku ndleni ku vutomi byi tika swinene, kambe swi tani a khensa swinene nkarhi wa n'wina. Ene kwa titimela. Inkomu. Ene ka titimela, ene kwa gezi. Sharp Steve, khensile swinene Steve Mabona va vulavula ndzawulo ya dyondzo ta masungulo eGauteng. Hi ka hi languta ka timhaka ta swiringanyeto leswi swi nga le ku tisiweni loko swi langutiwa ka timhaka ta tinhlayanhlayo. N'wina mi nga Gauteng, kumbexana mi nga hi pfuna ku twisisa kantswa laha xiyimo xa ku vukona bya xitsongwatsongwana xa COVID-19 eGauteng xi tlakukile swinene, leswi hetelelaka swi khumba na n'wina tanihi vatswari, swi khumba na vadyondzi hi ndlela leyi. Mi tshame va na n'wana loyi a nga va nga hetelela va ku xikolo xa vo xi pfariwile hikokwalaho ka ku va ku ri na COVID hi ndlela leyi. A va swi endlise ku yini? A hi mi tweneni le ka 015-297-1855. Ni ta bula na va NAPTOSA ne loko hi vuya mahungwini ya misava ka tinhlokomhaka ta koho ya hafu ku pela awara ya 12. Hi twa ku vona tanihi vadyondzisi va ri yini, kambe ke hi nga se bula na vona a ni ta tsakela ku twa n'wehe. Mi nga tirhisa yin'wana ya tindlela leti landzelaka: mathevula dpsabc.co.za, at Africa Munghana i Twitter handle, kumbe mi kandziyisa rito ka 071-265-9860 ku endla leswaku hi ta kota ku twa ku kahlekahle n'wehe hi ku vona ka n'wehe mi vona ongeti hi yihi ndlela leyi fanele yi landzeleriwa ku ya emahlweni loko xiyimo xi te tani, ngopfungopfu loko kha hi languta ka timhaka ta ku tinhlayanhlaya ta tikomba ku ti le ku tlakukeni hi rivilo ra rin'wana ro chavisa swinene, leswi vulaka ku swi vula ku hina tanihi tiko hi fanele hi byara vutihlamuleri kumbe hi va na matitwelo kumbe mavonelo hi ndlela leyo. Na ri teka riqingho rero ni ndakale. 24 timinete yi bile awara ya 12. Hi lowu un'wana muyingiseri wo sungula sungula. E-e, muyingiseri loyi a nga ha ri kona xivambula. 015 297 1855. Mhaka nkulu laha hi le ku languteni, hi lava ku vutisa na ku tiva kusuka ka n'wehe ku ri hi leyi mhaka mani, tinhlayanhlaya ti vula tani ti tlakukini, na ku tlakuka ka toho ti vula yini ka n'wehe tani hi vatswari? Himpela nkarhi wa ku dyondza na wo wu tikomba wu kha wu salela ngopfu ndzhaku, kambe van'wani va hehla ku vatswari minkarhi ya ku tala a hi na mhaka ngopfu na ku vana va dyondza yini, hi na mhaka ngopfu na ku va pasa na hi leswi hi talaka ku va hi landzelela swona tani hi vatswari minkarhi ya ku tala. Kambe muyingiseri loyi, nhlekani. Nhlekani, Bostat, mpfukile. Hi pfukile sesi, minjhani? Hi pfuke, Bostat, u le ku tikeni. Hi ti-2 ni vuye ni kuma mesi se ni drope n'wana xikolweni. Hi 7:15, hi vi twenty past nine hi loko ni kuma message ku hatlisa ni ta teka vana va xikolo, mathicara mo tala va te va positive exikolweni. Hi loko hi nghena xikolweni hi teketela vana, and then va ku xikolo xi ta pfula hi ti-9, xikolo hi ti-9, and then va tlhela va extenda ku xikolo xi ta pfula hi ti-14, xikolo xin'wana xa laha a Pretoria West General Beyani. Ku le ku tikeni, and then mina sweswiwana mina ni fanele ni ya ntirhweni, nakona ku le ku tikeni, a ku le ku tirhekeni. And lexi xin'wana ni nga xi xiya ku hina vatswari, loko vana va hina va nga yangi xikolweni, hi tlhela hi teka na vana va hina futhi hi tlhela hi va yisa timolweni la ku nga tala vana. E ma swi vona, loko xikolo xi ku teka n'wana u tshama na hina kaya, hayi, hina ka hina eholiday hi tlhela hi teka vana va hina hi famba na vona kwini. A ti kuma vana va ri timolweni, ku le ku dyiweni a ti-restaurant, vatswari va relaxini. And nkarhi wo sweswiwani vatswari vo fana na hina hi tirhelaka kaya, swi nkarhi wo sweswiwani hi ti dyondzisa ku endla home schooling, hi tirhisa ti-internet, ku hi ra ti-internet, hi ku lava hi ku sweswiwani ku luzekeriwa ngopfu vana, hi nga tsakisi ku vona u le kaya. Hi laha ni vula kona ku onge ti hina tani vatswari minkarhi yin'wana hi pfa hi twa hi tsakela ngopfu timhaka letiya ta ku n'wana wa mi hi pasile kumbe i ta pasa ke, ku hi nga ri na mhaka ku va dyondze yini, sweswo sweswo. Bootpet, i ku sweswiwani ni vona ku okay, mina fortunate ka xikolo lexi ngo vana va mina va nghena kona, va tala ku hi sendela ti-WhatsApp na ti-video na swin'wana na swin'wana ku va xikolweni va endla yini. Ni byela ku ni tirhela kaya, mara entirhweni va byeli ku ni kombela ku teka leave ku ni ta kota ku endla home schooling, ni landzelerisa sweswiya vana va mina va swi endlaka exikolweni, hi mhaka ku loko n'wana se a tlhela exikolweni u ta va a rivele, and loko lembe ri hela ni ta tlhela ni ku n'wana wa mina va n'wi feyirisini kumbe n'wana wa mina u feyirile. Mina tanihi mutswari a ni endlanga responsibility ya mina tanihi mutswari. And nakona lexi nga ta tsundzuxa vatswari vo tala sweswiwani i ku COVID leyiwani, ni vulavula ni suka ni vulavula ni ri laha Pitori, yi kona, yi le ku hanyeni. Mina laha ni tirhaka kona hi lahlekele hi vatirhikuloni vo tala swinene, loko lava makhelwani va fambini. Sweswi loko ni langusa exikolweni, va ri vana vo tala va tested positive, na mathicara ya tested, and ni vulavula hi vana lavantsanana va ka grade R na grade 1. I sweswiwani loko u fanele u huma jarata na n'wana wa wena, ti vutisi ku n'wana wa mina na n'wi rhandza na. Na ku swa boha na ku ni huma. Eh, mina botpad, mina ni nyawuzi ya fehla, ni rhandza ku famba, mara since ku va na corona leyi, na ni huma loko swi boha. Loko va xi xexo a swi bohi, kumbe xana swi boha ku fortunately laha hi nga kona ha swi kota ku xava, hambi ku ri grocery ha swi kota ku xava online. Loko swi nga ni bohi, ni tshama kaya, hi ku tshama kaya a ni hlayisi mina ntsena, ni hlayisa na vana va mina. Ntiyiso. Ntiyiso. Ya, COVID leyiwani kahle yi le ku tikiseni swinene, ene hina vanhu sweswiwani i ku hi relaxe ngopfu, mhaka ku a ni ngo emavhengeleni, mavhengele mo tala ma le ku tirheni, vanhu ku yiwa hala na hala, ene hina vatswari a hi swi tekeni nhlokweni. Ma ta swi ta vava ngopfu mi kuma ku u lahla n'wana wa wena hi mhaka COVID. Loko situation yaleyo u nga tshama u langusana na yona, u nge swi twisisi. Ntiyiso. Se a ni ta kombela vatswari vo tala sweswiwani hi ti dyondzisa ku vana va hina, hambi ku ri ku ya ku huweni exitarateni, ku va hlangana na vana van'wanyana, ku a hi swi tivi vana lava van'wana va hlanganaka na vona lomu va humaka kona, ku va ku mina vana va mina ni pfumeli va huma na gezi, hi ku a ni swi tivi ku vana lavaya vatswari va vona na vona va ti hlayise ku fika kwihi. I ketani kahle kahle. Ntiyiso swa mina ni mi twisisa. Hina vatswari hi fanele hi sweswiwani mhaka swi vava ngopfu ku u lahlekeriwa hi vutomi, kumbe mina sweswiwani lahlekela hi vutomi ni fanisa vana va mina hi ku pfumala tindleve, hi ku pfumala ku yingisa. President a ku a va nge ti president va ta ni pfalela gate, va nge vuli ku u nga yi mavhengele, hambi vo tisa masocha mo tanihi kwihi. I ku hina vatswari xo sungula hi fanele hi va discipline, hi kona vana va hina va nga ta va discipline. Na mi Loko hi nga endli sweswo, a ku na swin'wana swi nga tendani khwinsi. Khensile sesi wa mina, khensa swinene. Ni la ku ya ka nhlokomhaka ta mahungu, kambe ma ni teka na miyingiselo ni hlekani. Ahee, minjhani? Hi pfukeli papa, minjhani? Pfukile, Robert Maswanganyi la Pretoria. Ahee, thanks. Swa vava swilo leswiwa. N'wana wa mina na swilo ni kha ni vulavula i le ka standard 5, grade 7 ya. A nga yi xikolweni hikuva va pfarile hikwalaho ka ta ti-case ta positive leyi nga kona. Mhaka yi kulukumba ka hina vatswari i ku va ni hi tiyisisa kumbe ku pfalela vana etindlwini ku va nga humi. Loko swi koteka, loko ku ri ke mutswari wa swi kota, vana na leswi kotaka ku khipa vana ku va va tshama etindlwini, ku va na swo karhi leswi nga ta va swi va khipa busy ku va nga koti ku humela ehandle. Vanhu na swi tiva ku a hi hinkwangu ku fana, a hi matimba. So mara a hi endleni hi matimba ku hlayisa rihanyo i ku va ni hi khipa vana ku va tshama tindlwini loko swikolo swi pfariwile. And then xin'wana xa kona, ka loko hi ta ka department ya education, swi tika ngopfu ku tekiwa decision tanihi le Gauteng va ku hi mhaka ku tinhlayo ti le ku tlakukeni hikuva swikolo swi pfariwa. Sweswo swi ta tlhe swi hangalasa hi ku vana hi vunyingi va huwa, a va huwi ku fana loko tindhawu a ti ringani. Kun'wana mi kuma swa ku hina va faki ti-mask. So loko ku ri hi ku mfumo sweswi wu swi endlaka, va vona leswi ku ya exikolweni hi ku siyerisana, ni vona swi ri swona swo antswa, hikuva swi kota ku khipa vana va tshama ndhawu yin'we. Loko va ri makaya, a swi tsakisi loko mo tikuma mi ri lomu vo tshembisa, lomu n'wana ku nga overcrowded, vana va ri ku tlangeni hi ndlela yin'wana yo ka yi nga tsakisi, leswi mi swi vonaka ku vuvabyi byi ta hangalaka. Na mi twile. Hi mhaka mahungu, mo ni nga vulavuli nkarhi wo leha, hi ya twa tinhlokomhaka ta mahungu. Inkomu. Khensile botroba, khensa swinene. I Robert Maswanganyi lava va tisa tlhelo rero rin'wana. A hi kumeni tinhlokomhaka ta mahungu. Tatana Kunene va yime ku lunga kusuka ka NAPTOSA, va ta hi pfuna ku twisisa ku vo va ri yini hi xiyimo lexi xa COVID-19. Kambe a hi sunguleni hi twa ku mahungu ya awara ya 1 emisekweni. Amukela Makamoni Sandra Ntuli. Nongonoko wa Afrika wa Vulavula wa sungula endzhaku ka mahungu lawa. Nhlikani wa wena a wu hetisekangi ehandle ka Afrika wa Vulavula. Na khalanga Pet Mathebula. Kuluvumba Steve Kunene va vulavulela NAPTOSA, ku nga nhlangano wa vadyondzisi lowu na wu nga na tlhelo rin'wana loko xiyimo xi te tani. Kunene, nhlekani, mi amukeleni ka Munghana Lonene FM. Good afternoon. Afternoon, sir. How are you? I'm fine, thanks for asking. How are you today? I'm fine, Chief. What is your position as NAPTOSA with regard to the current situation? I understand we are engulfed by the third wave in the Republic, particularly in certain provinces. However, every other province is affected by the rising numbers of COVID-19. I understand as NAPTOSA you have a position, and what is it? So, NAPTOSA is very concerned about the surge of the third wave. And we are getting reports that in many areas, including Mpumalanga, there are schools where infections are rising. And we are very concerned about that. And we are also concerned that there's a delay in the vaccination of teachers. And the department has indicated that from the 26th of July, when schools reopen for the second semester, so they want primary schools to run 100%. I think that's why unions pressure the department into saying teachers and all workers that are working with the learners at school must be vaccinated before learners can come to schools. And we're very concerned because this is serious. And some of our teachers have comorbidities. Last year they applied to be at home. So we are concerned like everybody. So our position is, where schools are affected, the department must close the schools until it is safe for the learners, it is safe for teachers to continue doing their work. Mr. Kunene, some are even advocating that, like we had with SADTU in Northern Cape, for example, saying now that we are nearing June holidays, why don't we just close earlier than that and see to it? Yeah, I understand the situation in the Northern Cape, because the Northern Cape and Gauteng, yeah, including the Free State, were the first provinces where an increase was recorded. I think even NAPTOSA in all these provinces will be informed by situation to say, when we feel it is not safe for the learners, we will definitely ask that the department close the schools earlier. You know, last year in March, you know, with the outbreak of the first COVID cases, schools were closed, unions were the first to say, it is not safe for our communities, it is not safe for our teachers. I think even now, though we are saying we want safety, but, you know, our situation was not as yet like in the Northern Cape, because you have a few incidences here. But we will not say we are against what they are saying, because the situation with them in the Northern Cape, it is very serious. That's where the cases reported of teachers and learners testing positive. Numbers were very high there. I agree with them that, you know, schools must close early that side because it's not safe for everybody. I think even this side, as we are following the trend, union will for sure indicate their strong positions. Once we feel it is not safe for everybody, then, you know, we will also be informed by our communities. Because in these cases, we are all working as one, all the stakeholders. Once they feel pressure to say it is no longer safe, everyone, including the unions, will push for the early closure of schools. Now, you've been saying now that educators should be vaccinated. But what is your take with regard of the availability of vaccines? Because it's also a challenge in the Republic. Chief, you know, last week the unions have had a meeting with the Director General of the Department of Basic Education. In that meeting, we were told that 500,000 doses are, you know, to be secured for personnel in the education department. And those vaccines were to arrive last week, Friday. But due to the lack of permission from the U.S., there's been a delay. That is why we are saying the more we feel that, you know, our people are not safe, we will close. But we appreciated that at last the department listened to the call of the unions to say teachers must be prioritized like the first-line workers, like the police and everybody, because we are handling large numbers of learners, large numbers of people at schools, you know, every day. That's why we wanted the vaccines, and the vaccines now, there is that rollout program by the department, but there's a delay of the consignment arriving. Mm-hmm. The program is there, and we started campaigning to our members, informing them about the information that we had. So, you know, we were saying before all learners could return to school on the 26th of July, all teachers, all cleaners, the bus drivers that are transporting our learners every day on scholar transport, the cleaners at schools, the cookers, the handlers, everybody, including the teachers on SGP posts. So that was agreed with the department. Mm. But you can see that COVID is getting in quicker because there's a delay in the vaccines to be coming. Then you have these programs. That's why people are saying then, if we see that, you know, the COVID cases are rising before we could be vaccinated, maybe it's a good idea that we close early. Now, but there is something on the vaccination program by the department. I see. Now, let's conclude by looking at the issue of curriculum. The Department of Basic Education says the time that has since been lost since the advent of COVID-19, it's huge to such an extent that they cannot afford closing schools unnecessarily. So, as educators, what do you see? Are you able to cover the curriculum? Are we indeed lagging behind with regard to what needs to be covered as per the dictates of the curriculum? To be honest, Chief, covering the curriculum It's not the priority. The priority should be the life of people. Because, you know, with the advent of COVID, people have been coming to schools, and on other days there are COVID cases. Schools must close. Those people who are affected need to isolate. So, you know, that is the situation currently. That is why we talk of us lagging behind in terms of the curriculum. But you cannot change, because in some instances, I'm told this morning, in one school, there were 80 learners who tested positive. So you can't force those learners to come to school, because their life is important. And one teacher, I'm told, in Secunda, a teacher who tested positive on Friday, passed away this morning. Osh. So you understand, you have to get your priorities right. You want to cover the curriculum at the expense of lives. You know, when times normalizes, situation gets back to better, then curriculum can be covered. There could be extra classes, there could be weekend classes, which teachers have been doing over the years when it was normal. We were running to cover the curriculum. But this time around, it's lives of the people. You know, if people die, they won't make it to cover the curriculum. So I think there we must get our priorities right. Tatani Kunene, i khensile swinene nkarhi wa n'wina. Thank you very much for your time. Thank you very much, sir. Bye-bye. Bye-bye. I nkulukumba Steve Kunene va vulavulela NAPTOSA, ku nga nhlangano wa vadyondzisi lava vulavulaka timhaka ta ku ri va langutele kwalomuya ka 500 wa magidi ya mintlhavelo kusuka ka Johnson and Johnson, kambe va FDA, ku nga xiyenge lexi xi tisaka vulawuri kumbe ku mpfumelelo wa ku ri murhi lowu wa nsawutiso wu fanele wu tirha, va tikomba va kha va hlwela ku teka xiboho. Sweswo swi hetelela swi veka ntshikelelo eka timhaka ta ku va na vadyondzisi na vaaki hi ku angarhela va hetelela va tikuma va kha va sawutisiwa eka ntungu lowu hi nga eka wona. Timhaka ta dyondzo ve ri i ka vula leswi dyondziwaka swi na nkoka, kambe ke hi nga rivali ku ku na timhaka ta vutomi lebyi byi fanele byi langutiwa. Mudyondzisi ku ka tin'wani ta tindhawu i ku vuriwa leswaku u kamberiwile a kumeka a ri na xitsongwatsongwana xa COVID hi Ravuntlhanu, kambe se khombo ra koho se u ya hundza misaveni. Se swin'wana swa leswi va vulavula hi swona tatana Kunene i xiyimo lexi hi nge le ku hlanganeni na xona tanihi vaaki hi ku ya hi ku hambanahambana ka tindhawu, kumbexana hi nga avelana le mintokoto ya hina hi ku ya hi tindhawu teti hi nga ka toho, ku lava ku ta tiva ku n'we mi le ku hlanganeni na swiyimo swa njhani loko swi ta ka timhaka ta COVID-19 na timhaka ta xikolo, swi le ku kavanyeteni njhani mintirho ya n'we na migingiriko ya n'we ya siku rin'wana na rin'wana ke. Ka vula van'wani vatswari hina leswiya swa ku hi teka vana hi va yisa xikolweni hi kota ku ya mintirhweni, se loko va ka va ku vana va exikolweni hina hi ri vatswari hi fanele hi ya mintirhweni, ku endleka yini ka xiyimo xa muxaka wolowo? I mintlhontlho leyi nge le ku hlanganeni na yona leyi kumbexani tanihi rixaka hi nga vulavula hi yona ku ya emahlweni. 015 297 1855 endzhaku ka leswi. Ahee, Bootpet. Mina ni dyondza xikolweni xin'wana la Midrand, ni nga swi a ni nge swi vuli hi vito. Hina laha ka testiwa, Bootpet, mara a va vuli, ti-principal a va vuli ku ri teacher wa so. U kuma ku a staff roomini hi tshama hi ri group sweswiya, mavo i xikolo lexikulu, grade 8 to 12. Vo teacher va yi five va testa, va kuma ku va positive, and va nge hi byeli ku ri ku na vo teacher va nga testa positive, fanele ku xikolo xi pfariwa. Vutomi byi qhuveka byi ya mahlweni. So a hi tivi ku hi ta endla njhani loko swilo swi ri so. Ya ku hava test, wo vona munhu a fambile 2 weeks, a vuyile, loko se a vuya mi byela ku ri phela mina ni teste positive, ma vona. Hi hambana hi miehleketo hi ndlela ya vumunhu na nhlonipho. Afrika wa vulavula. Nhlekani, boti wa mina. Mina ku yangulanyana hi mhaka ya xikolo e boti. Mina hi mavonelo ya mina, a xikolo a xi nga fanelanga vhela xi pfaliwa. Nedi xona a ku fanele va rhangisa a sawutiso wu ve wu fika swikolweni, ku nga ri ku buka a vanhu lavakulu ntsena, hi ku a xitsongwatsongwana lexi a xi hlawuli, buti wa mina, swa ku lowu munhu mukulu, lowu munhu wa mutsongo. Buti, xi khoma munhu un'wana na un'wana, and na munhu un'wana na un'wana yalo loko xi mu khoma, loko vhela a muzimba wa yena wu nga koti ku lwa na xona, na yena wa ndlhula misaveni. Se a ni vona swa ku ni xikolweni va wu rhangisa sawutisi lowu swa ku wu fika xikolweni. Va wu rhangisa ngopfu xikolweni vhele, swa ku a xikolo hi xo xi nga rhanga ngopfu mahlweni, hi xo xi rhangile ngopfu mahlweni. Wa vona boti wa mina, se a ni kombela swa ku ku endliwa swoleswo. Mina hi mavonelo ya mina boti, ku nga ri ku boka vanhu lava vakulu ntsena, ku ri loko vanhu lavakulu va khomiwa hi xitsongwatsongwana lexi va ndlhula misaveni. Ha swi twisisa swoleswo, mara ni lava vatsongo na vona ni ri loko va khomiwa xitsongwatsongwana lexi va ndlhula misaveni. Se a va rhangisi ngopfu nakona va wu yisa exikolweni, ku nga ri ku buka lavakulu ntsena, hi ku loko vo endla swoleswo swa ku va buka lavakulu ntsena, tiko leri file boti. Loko ku fa vanhu lava vatsongo hinkwavo, se a tiko leri ya swa ku hi mani a ti famba a ti ya na rona mahlweni? A nga kona loyi a ti famba na ni tiko leri mahlweni, wa vona. Se heyi, a ni vona swa ku na hina vhela na lava vatsongo vhela va ve va kota ku sawutisiwa la lomu swikolweni, ngopfungopfu kwalomu swikolweni boti wa mina. A ni vona mhaka yoleyo mina leyo. A wu khuluma na Alex Mazivi a kusuka a Mbombela Mathafeni. Na ku khensa boti, nongonoko wa wena ni wu rhandza ngopfu, wa hi pfuna, wa hi aka hinkwerhu. Na khensa boti. Na hina ha khensa muyingiseri wa mehe. Imani hi twa loyi un'wana muyingiseri. Nhlekani, mi amukerile ka Munghana Lonene. Ahe, njhani? Hi pfukile, njhani boti wa mina? Hi pfukile. A khensa. Xikalavito. A he xikalavito. Na mi twa khalanga. Mavona eswikolweni ka tika. Ya, ka tika swikolweni, un'wana wa vanhu lava ni driver-ku vana va xikolo. Ku tika yini? A va gqoki ti-mask. Loko mi ku gqokanga mask, a nge gqoki mask. Va ala. A ni ngo ti va na ti-right, va na matimba ngopfu. Se swi tika ngopfu lero hambiloko ku ri ku vo va ku xikolo xi pfariwa, swa fana loko va tshama kaya vana lava a va nge gqoki ti-mask. Loko va huwa vana lava va huwa va tele va ya le na le. Se a swi karhata ngopfu lero vatswari va fanekele va khoma, va tiyisa voko lero n'wana loko a fambi fanekele a va a gqoke mask, hi ku a swi pfumeleriwi ku n'wana a nghena bazini a nga gqokanga mask. A swi pfumeleriwi ku n'wana a khandziya bazi a nga sanitizangi. A swi pfumeleriwi ku n'wana exikolweni a va nga gqokangi mask. Ku fanekele ku landzeleriwa milawu. Swi tika ngopfu. Kambe xivutiso ku leswi n'wina mi nge va na timfanelo, swi vula ku na n'wina tanihi muchayeri ma tsandzeka ku va byela ku mbalani ti-mask, mi vula swo? Hayi, aka mina swi endleki. Mi swi vone kwi? Aka mina swi endleki, loko n'wana a nga gqokangi mask byeriwa ku chika, tlhelela kaya. Ni vula ku se ku swi endleka kwihi, mi swi vone kwihi? Hi ku ri loko mi kuma abazini mi ri A ni tivi ku endleke yini, kambe ke ni tshemba le mhaka leyi a wu kha va twa na yona hi yi twile. Mani hi twa loyi muyingiseri ku yi ri yini nhlekani. A hi kona la, kambe hambiswiritano a hi mi tweneni 015 297 1855 ti le ku tikeni. Ni vona hungu rin'wani ri karhi ri kombiwa hi va Nhlangano wa Vahaxi wa Afrika-Dzonga, wa kombisa ku Eskom yi teke xiboho xa ku hi awara ya 2 na nhlekani hi ta ya ka stage 4 xa load shedding. Yo, loko ku ri ku swi ntiyiso sweswo, hi ku loko ni kumbexani a ni tshembi ku ri swa khale, ni swi tikomba a yi kha yi ku breaking news. Ni ta tlhela ni swi landzelerisa kahle loko ku ri ku impela hi ya ka stage 4, oh. Nhlekani boti wa mina, mina ku yangulanyana hi mhaka ya A ni mi twile papa, ni mi twile. Mi ta ni khomela ku va ni tlhela ni vuya ka n'wina. Ni mi twile n'wangulo wa n'we. A hi tweneni loyiwani, hi ye loyi a hi ku hi lava ku twa yena sweswi. Avuxeni khalanga na muhumelerisi kwalano. Ni vulavula ni ri kwala Gauteng. Ya ntiyiso, tihlayihlayi letiwani hi le ku ti voneni handle ka ku titwa kunene kwalomu ka swiyanimoya. A hi khale, mavhiki 2 lama nga hela, la ni tirhaka kona ku yi ka kumeka leswaku more than 4 ya vanhu va test positive eka xona xitsongwatsongwana lexiwani, kutani va yimisiwa. So ene hi boheka ku endla ntirho ya mahlweni, hi le ka security industry hina ke. So mi ta kota ku swi vona ku loko va ze va ku vanhu vo hundza 4 a xikarhi ka n'wina va testini, ende hi kumeka hi kha interacta na vona, a swa chavisa, a hi safe. Ko va ku hi ta ku yini, xiyimo xa ntirho xi hi boha ku hi fanekele hi pfuka hi endla tani hi masiku. Swi twakarini imani hi twa loyi nhlekani. Ekalani. Minjhani papa? Eyi, pfukile, njhani? Hi pfukini. Kombela ku angula ka yona yaleyo swikolo ne. Yes. Ko va ku hi swi vona hi tihlo rin'we, hi swi voni hi tihlo rin'we. Hi nga vulavula ntsena ku ri hayi, vana a hi va treateni hi ndlela leyiwani, ku ri ku loko ku ri ka timhaka leti ta COVID-19, ku vi na swiletelo ku ri ku fanele ku tirhisiwa swilo swo karhi ku sivela, like swo fana na ti-sanitizer, ti-glove na swiyini yini. Mara loko mo mi languta ni ku na miti leyi nga swela swinene ngopfu, ngopfungopfu va matikoxikaya. Vanhu va laha va tsandzeka ku tikumela na sanitizer, ene sanitizer yo tirhisiwa, so a ni swi tivi loko swi va hi ndlela yaleyo, prevention ya kona ya sungula kwihi. Hambi ni ku stopiwa ku yisa vana exikolweni, swi nge dini swi pfune nchumu. A ni ngo sanitizer a yo yi ri yoxe yi pfunaka ku hlambiwa mavoko hi mati na xisibi. Xisibi. Xisibi xexo ku na n'wana loyi a xi pfumalaka, khala a nga pfuka ku ya exikolweni a ri hava xisibi, so naswona ku i challenge ka n'wana waloye. Hi leyi ni ringeta ku vula yona hi ku komisa kahle kahle, government yona hi yona yi nge le ku feyileni total, hikuva swilo leswiwani swi tiviwile kusukela 2019 ku swi ta va kona. Loko ku ve ku vi na management ya kahle ya government, a ku ta va ku nga ri problem na siku ra namuntlha, hi ku mali leyi nga tirhisiwa for COVID-19 is too much. La South Africa hi less than 70 million, hi vulavula hi mabiliyoni, hayi million. So ma swi vona, loko ku va ku tekiwa ndlela ya straight, swilo a swi ta va swi tshamisekile namuntlha, hi nga vi na ti-argument ta so. Khalanga, inkomu. Nametweli papa. Khensi. Ayi, hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM. Ku nga ri khale hi ta va hi kha hi bula na MEC Bioscope Makam hi ndlela leyi hi twa ku va ri va hi khomele yini, ngopfungopfu loko kha hi languta ka timhaka leti va bulaka hi toho tani hi masipala. Kambe ke a hi tweni un'wana muyingiseri ku yena u angula kwini. Nhlekani. Ayi. Minjhani? Hi pfukile, nga vuxelanga. A hi pfukile papa. Meri yini n'we? Mina ni la ta vulavula leyi ya ti-mask ta vanhu. Le laha ni nga kona, le kusuhani ngopfu na xikolo lexi va xi vitanaka i Pit, i mix vanhu vo ntima na valungu na makhaladi va kona. Va nga va ni va vonaka va hloniphaku ngopfu, ni vona ku ri muhlovo lowu wa makhaladi na ma-India. Lava ka hina lavawani a ku na nchumu. Maski va wu dloka vokweni. Maski loko no mo fika laha ni tirhelaka kona, ti-mask na tshama ti na tona ta ku ringana 10 ta vana va xikolo. Ene na koho vana lava hi tiva ku ri a va yangi exikolweni, sweswi va laha phakini, va tele laha phakini, va karhi va laha mijingini, le ku tlangeni ka mijingi. Mara mask na ni wu voni, loko vo wu vona va wu bohi vokweni, va wu bohi vokweni. Mara loko mo langutisa lava va ma-India, a va pfumeli na ku engu tshunelela. Loko wo ku vona kahle, loko wo layita fole kona, hi onini. Se mi ringanyeta ku yini n'wina? Mi vula ku yini? Mi vula ku hi lava nhlonge leyi a hi na mhaka na nchumu? A yi na mhaka na yona, hi ku tsandza na hina vatswari. Ku na un'wanyana wa thicheri kwalawani wa muhlovo luwa ka hina, ko talatala i kuma a rivale mask, a ni tela laha phakini laha ni nga koho, a ku ni a wu na mask wa thicharana, ni ku ni na wona, mara a wu hlamba ka ku a swi fani. Loko a ku a swi fani, mina ni tshemba njhani? Ni mi twile papa. Khensile papa. Ya ku le ku tikeni mani, hi twa lava ku va angula va ku hi nhlekani. Mi amukeleni ka Munghana Lone. Ahe, minjhani bota? Hi pfukile, minjhani botami? Hi pfuke. Eish, ni lava ku angula ka timhaka ta ti-sanitizer na swikolo na swiyini. Mhaka yikulukumba leyi hi faneleke ku yi endla hina vaakatiko va South Africa i ku hi hlamba mavoko. Hi nga fambi hi vulavula hi timhaka ta ku un'wana a nga na xisibi, un'wana a swi olovangi, mi nge a swi talangi mi nga kuma mi nga nghena mutini mi kuma ku nga ri na xisibi. I ntiyiso ngopfu sweswo. Ho lava ku tumbela hi fumu, a hi ali ha swi vona va kha va ti dya timali, kumbe hayi ku ha swi vona mo ni ku ha swi twa. Kumbe loko mo na swi twa. Okay, na swi twa, a ni a hi na vumbhoni. Na swi twa, mi nga katsi na mina mhani, tivi a ni weli kwala ka leswi n'we mi swi twaka. Ya, mara mhaka kulu Godfred, ha swi twa leswi humelelaka, swi vulavuriwa ka ti-radio, swi tivisiwaka ka ti-TV masiku hinkwawo, mara mina ni ri yini hi vutomi bya mina? Because mhaka yikulu ya vulavuriwa, hlamba mavoko. Mbala xisivanomo. Sweswo ntsena, sweswo wa ntsena, hi nge se languta ku munhu un'wana u fanele a ni endlela yini. Ene vana lava nga swa na mi twa. A ni ku ene ku ri hi ku vana lava nga swela, ani vana lava nga vuswetini, n'hweti na n'hweti va kuma ku tlula kwalomuya ka 400 ya tirhandi. Hi swona. Yin'wana ya koho yi vuya yi kha yi ku pfuna ku lava ta xava xisibi lero ra ku swi va swi nga twisiseki ku loko munhu a ku ha xisibi ku va kha a vula yini, kambe a hi mi twinini buti wa mina mi hetsa. Xikombelo xa mina xikulu a ku ri ku ka vaakatiko, vanhu va ka hina, a hi tirhandzeni, a hi rhandzeni vutomi lebyi hi nga le ka byona, hi rhandza na vanhu lava hi tshamaka kusuhana na vona. A hi hlambeni mavoko, hi nga rileli sanitizer, ve ri ku hlamba mavoko na yisibi swi swa simple ntsena. Ntiyiso, buti wa mina, ni mi twini. Inkomu. Khensile, buti. Ka loko ho susa miehleketo yaliya ya ku mfumo leswi mani leswiya, hi rhandza, hi ti rhandza hina hexe, a swi ta va swi ri kahle ngopfu. Xiphiqo xa hina hi xexo xa ku onge ti hi lava ku na vutomi lebyi ho hanye enhlekani. Ahee. Minjhani, papa? Pfukile, njhani? Ha, hi pfukini. Mi ri yini we? Ah, kwala ka COVID, kwala ka timasi. Ah, swi mbali switandi swa xikolo kuphela. A va mbali vana timask. Ene hambi va ngo va ku va ta pfala swikolo, swa fana loko va ri ku huweni, a mi swi tivi hi wihi loyi a nga na yona mask. Hi ku va hlangana loko mi pfale xikolo, even na sweswiwani ku na laha a ni va ya hi ku nyiketana xikolweni, mara lava va nga le makaya va hlangani swin'we, va ri ku huweni, va jikajika kwala xitaratini, va tlanga kwala patwini, ene a va ku hana wun'we mi nga ta kuma mbali timask. Se a mi ringanyeta ku endleka yini? Swa fana, mi ngo mi ta pfala swikolo, COVID ku yi ta antswa mhaka ku pfala swikolo swi nge endleki. Hi yo mhaka ni ku a mi ringanyeta ku kondleka yini? Swikolo swi nga pfariwa, a vo tikisanyana nawo na hina vatswari, xikulukumba hina vatswari hi fanele hi seketela vana va hina. Matwisisa? Na mi twa, buti wa mina, ni mi tweli, ni mi tweli. A hi ku twi wa mehe mani, hi yala hi loyi mahungwini ne. Phet, nhlikani. Mina vonelo ra mina i ku va ku swilo leswi loko swi ta hela, a swi ta sungula ka hina vatswari, hi sungula ku va hi hlayisa vana va hina kusukela makaya. Loko mo langutisa Botpet hala Tembisa, ni nga ku nhlayiseko a wu kahle ngopfu. Loko u ri mutswari, hi weekend wa suka i ya cina le ka vankovana, mara nampundzu i langutisele ku i ta preparela n'wana ku va a ya xikolweni, a wu ti tivi ku i njhani ka xiyimo lexi i nga ka xona, hi mhaka ku u huma le gigini a wu cina laha ku nga na nhlayo yo tala ya vana. N'wana walowo loko u hete ku va i n'wi prepare swa ku ya xikolweni, le a yaku kona, loko ri ku i suke na byona vuvabyi lebyi la kaya, i ya fika a va njhani? I mavonelo ya mina, xikalaveto. Ni mi twile, xikalaveto. MEC Bioscope Makam, hi ta va kha hi bula na vona eka nhlekana siku ra namuntlha loko hi vuya mahungu ya misava. Hi twa ku va ri swi famba njhani, ngopfungopfu loko hi languta ka timhaka ta matirhelo ya timasipala hi ndlela leyi kumbexani va nga tlhela va langutana yale ya ngoma. Makam, ku tanihi xifundza hi yime kwihi hi timhaka leta ngoma leti? Hi ku nkarhi wa koho ku nga khale ku va ku ta ku ya dyiwa vuswa, se xivutiso i ku loko ku ri ku ta ya ku ya dyiwa vuswa, ku langutiwa na nawumbisi lowu kumbe nawu lowu nga sayiniwa lowu van'wani va tikomba ku ngeti nawumbisi lowu a va koti ku yima na wona hi ndlela yeleyo, tanihi xifundza hi ya fambisa ku yini? Swin'wana swa leswi kumbexani hi nga lavaka ku swi tiva ka MEC loko hi vuya mahungwini ya misava. Kambe sweswi a yini ni mahungwini ya misava ya awara yan'we, hi amukela Makamoni Sandra Ntuli. Makamoni, ndlela leyi hi taku hi yo hi leyi. Yingisela Munghana Lonene FM eka Open View Channel 622. Nongonoko wa Afrika wa Vulavula wu ya emahlweni endzhaku ka mahungu lawa. Afrika wa Vulavula. Senkombo timinete ntsena ku pela ura ya 13 ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela muyingiselo mehe kwalaho nga yingisela xitichi lexi ri koho eGauteng, eMpumalanga, eNorth West, eLimpopo, na u kumaka audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Khensa ngopfu loko hi lombe ndleve. Ni famba na Tinyiko Morgan Xivambo ku fikela ka hafu ku pela awara ya 1, loko hi ta kuma nhlokomhaka ta mahungu ya awara ya 2, ivi xikan'wekan'we hi nghena ka nongonoko Dzumba ra Mina na DJ Mat Khenseli Makamoni Sandra Ntuli na mahungu ya misava. Hi ta ri ku ya hi va ka Eskom, va vula tani, va ri ku sukusela sweswi ku fika ku sukusela sweswi awara ya 2 ku fika awara ya 4, se hi ta va hi kha hi nghena ka stage 4 xa load shedding. Stage 4 swi vula ku ri famba kambirhi ti 2 hours, se swi ta ya hi ku mi le matlhelo wahi. Ivi kusuka kwalano i awara ya 5 hi ku fika awara ya 10 ni madyambu, se hi tlhelela ka stage 2. Hi ndlela yeleyo se i swin'wana swa leswi kumbexana hi nga swi langutaka ku ya emahlweni. Miyingiseri wa mehe, 015 297 1855, nomboro leyi tirhisaka. Kambe sweswi hi bula na MEC wa timhaka ta matshamelo ya vanhu, ntirhisano wa mafumele, timhaka ta mimfumo ya miganga na timhaka ta vuhosi kumbe ta mimfumo ya ndhavuko. Hi ndlela yeleyo, MEC Bioscope Makamu iwo hi bulaka na vona ka nhlekani wa siku ra namuntlha. MEC, nhlekani, mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Nhlekani Khalanga, nhlekani ka vayingiseri va Munghana Lonene FM. Hi khensile swinene, MEC, ku va mi tinyike nkarhi wa ku va mi bula na hina, ngopfungopfu loko kha hi languta ka ntirho lowu mi nge le ku endleni tanihi hi murhangeri ka timhaka ta mimfumo ya miganga. Kumbexani mi nga hi nyika xifaniso, hi ku loko hi languta mimfumo ya miganga, ku sweswiwani yi le ku heteni malembe, lembe ya ximali ra hela n'hweti leyiwani, mi le ku voneni yini ka timasipala kumbe mimfumo ya miganga, matirhelo hi ndlela yeleyo? Khalanga, ni nge ni kombisa ku mi ta tsundzuka ku mfumo ya muganga, leswi hi nga vutisi masipala ka hina, ngopfungopfu hala makaya, swi sungule kahle hi lembe ra 2000. Leswi swi vulaka kahle kahle swi heta malembe ma 20 2020, kambe swi kombisa ku sweswi hi heta na fifth administration ya fourth administration ya local government, lero hi ya ka nhlawulo hi October. Lexi hi nga ku xi voneni i ku na loko swi nge se fika laha a swi fanele swi fika kona, kambe hi vona se ku sungula ku va na ndlela leyi kombisaka ku antswa eka mfumo ya muganga yi le ku veni kona ka vaakatiko kumbe ka timasipala ta hina, ngopfungopfu loko ni languse ngopfu haleni xifundzheni xa Limpopo. Loko ni ta langusa leswi n'watikota va AG South Africa va nga swi vula loko va ta langusa timasipala ta hina ti ri 27 ka lembe ximali lexi nga hundza. Mi le ku voneni ka yini? Va muhleri wa tikota va kuma yini ka timasipala leswi n'wina tani hi ndzawulo mi nge swi mi tiyisa nhlana ku na ku cinca? Mi ta tsundzuka ku haleni xifundzheni xa Limpopo hi na timasipala ta 27. Ka timasipala ta 27, ku ve na masipala wun'we ntsena lowu tibuku ta wona ti vonaka ku ti bihini kumbe ti nga tshamisekangi, i masipala wa Mogalakwena. Ku na timasipala to ringana 15 leti tibuku ta tona ti nga antswa, ti kombisaka impela vamasipala va hina va 15 va swi kota ku akhawuntela mali ya leyi va nga nyikiwa yona kumbe leyi va nga yi hlengeleta emugangeni ya vona. Ku va na masipala wun'we wa Capricorn District lowu nga kuma leswiya hi ngo i clean audit. Swi vula ku peni yin'wana na yin'wana leyi masipala wu nga va na yona, wu swi kotile ku yi hlamusela ku yi tirhe njhani hi ndlela ya kahle leyi nga khomeka. Ivi ku va na timasipala leti ti ringana ku 10 leti ti nga na ku swa twisiseka ku mali yi tirhise ku yini, kambe ka ha ri na swin'wana swa leswi va fanele va swi basisaku hi maendlelo ma vona, leswi hi swi vulaka i qualified audit opinion. So mi nga swi vona ku a South Africa hinkwayo, i Limpopo yi ri yoxe leyi nga va na ku antswa kumbe improvement leyi nga kotaka ku hlayisiwa kumbe yi vonakaka ku endliwe swa n'wanchumu. So swi hi tiyisa nhlana, swi komba ku lomu ya ku kona ku ta tshembisa ku swi nga koteka ku timasipala ta hina ti swi kota ku yisa vukorhokeri, kambe ti tlhela ti kota ku hlamula na vutihlamuleri ka mali leyi va nga nyikiwa yona. Kuve i ncini lexi nga endliwa lexi mi xi vonaka tanihi ndzawulo lexi xi nga mi fikisa laha mi nga kona? Ni nge ni kombisa ku loko na ha ku fika ka ndzawulo, ni ve na nhlengeletano na MEC wa ndzawulo ya timali ya xifundza, tatana Squat. Mi ta tsundzuka ku tindzawulo letimbirhi ti na vudyelwani hikwalaho ka ku ti pfuna njhani masipala. Loko mi langusa timasipala ti tirhisa leswi hi swi vulaka ku i xinawana lexiya xi fambisaka timali ta masipala, va ngo i Municipal Finance Management Act, kambe ku tlhe ku va na nawana lexiya xi tirhisiwaka ngopfu hi COGTA. Va ngo i Municipal Systems Act. Hi ri vambirhi hi na vutihlamuleri ka milawu leyiwani ku hi seketela njhani timasipala ta hina. So hi ye hi tshama hansi hi twanana hi vona ku swantswa ku ndla thimi yin'we kumbe ku va na ku tirhisana leswi ni nga swi vulaka kumbexani hi ve na a collaborative work way of doing things in supporting municipalities. Laha a hi ringeta ku swi nga ha vi kona leswaku namuntlha loko masipala wu tshamile ku fika vurhumiwa byo huma ka ndzawulo ya timali, mindzuku ku huma vurhumiwa byo huma ka ndzawulo ya COGTA. Leswi a swi endla ku va tshama va ri busy vatirhi va ka masipala hi ku hlamula vurhumiwa lebyi taka. Hi endla ku va na vurhumiwa byin'we hi nkarhi wun'we byi ya ripoto leyi nga ta endliwa hi ndlela yin'we, leswaku loko khe hi va seketela va masipala hi va seketela ku fana hi khe hi swi tiva ku endleka yini matlhelo hinkwawo. Hi swin'wana swa leswi nga endla ku antswa. Kambe xa vumbirhi, ku na forum leyi nga yi tumbuluxa leyi yi vulaka ku MEC wa COGTA i hlangana na vameyara kan'we hi kotara, hi karhi hi langusa, hi vitana va ka AG va ta, hi vitana va ka IEC va ta ku vona ku tirhisa ku yini. Leyi hlangana na va vuhosi kwalaho. Ku na xiboho xin'we hi nga xi teka ku kusukela sweswi ku ya mahlweni vameyara va fanele va tshama ka tinhlengeletano leti AG a hlanganaka na va masipala manager na ti-CFO, ku ndlela ku loko ku ri na swin'wana leswi va nga swi endleki hi ndlela, na ku vameyara va tshika ku hi yimele xipolitiki va nga tivi ku famba yini ka mafambiselo ma masipala. Loko ti-documents tin'wana ti nga humi, vameyara va fanele va vona leswaku va endla ku municipal manager na va CFO va swi humesela rivaleni, swi kota ku kumiwa, swi kota ku hleriwa hi n'watikona. Ni vona ku swi matirhelo lama ma pfunetile. Kambe xin'wana hi nga xi endla Khalanga hi ri xifundza a ku ri ku langusa ku masipala wun'wana na wun'wana wu na swiphiqo swa wona wu ri woxe, kumbe leswi a hi ta vula ku swa hambana na timasipala tin'wana. A hi sukangi hi ku hi lava ku seketela timasipala ti ri 27 njhe, a hi langusa masipala wun'wana na wun'wana ku lowu wu lava ku pfuniwa hi leswi, lowu wu lava ku pfuniwa hi leswi. A ti nga va ti ri timasipala hinkwato, kambe swiphiqo leswi va nga na swona a swi nge fani minkarhi hinkwayo. Xikombiso, mi kuma ku masipala wun'wana supply chain management ya wona ku famba kahle, kambe ti-asset registers ta vona a ti tshamangi kahle. Hi va nyika nseketelo ka laha hi vona ku va lava ku pfuniwa kona, ku nga ri ku ho pfuna un'wana na un'wana masipala hi ndlela leyi hleketaka ku fanele ku pfuniwa hi kona. Ku na timasipala letin'wani ku fana na leyi mi nga yi nyika xikombiso hi yona ya Mogalakwena, yi tshama yi ri mahungwini swinene. Xiphiqonkulu i yini laha? Swi hlayile swiphiqo leswi nga ka masipala lowuya hi nga ri ku ringeteni. Vurhangeri bya tikhanselara, vurhangeri bya administration, ku tshama ku nga ri na ku tshamiseka. Mi ta tsundzuka ku hi Xitsonga va ri loko hlampfi yi bola yi sungula nhlokweni. Mi kuma ku kwale mi ta tsundzuka ku va municipal manager lava nga va kona ka timasipala, ka masipala lowuya va vi vo hambanahambana hi nkarhi wo tala. Van'wani va tshama va ri ku acteni, va nga ri na vutihlamuleri lebyi nga helela. Hi swin'wana swa leswi endlaka. Kambe na kho mi kuma ku na vatirhi voxe nkhinkhi wa ku tirha vatirhi va timasipala wu le hansi hikwalaho ka leswin'wana swi humelelaka leswi hi nga ku ringeteni hi mhaka ya ku hi tirhise leswiya va swi vulaka ti-section 139B swa vumbiwa ra tiko ku vona ku haya ya pfuneta masipala lowu ya ku wu ta kota ku fana na tin'wana timasipala. Kambe ni nga vula Khalanga ku ka ha ri ntondoma, ka ha ri mhaka leyi hi nga busy na yona hi ya ku mahlweni, kambe hi ni tshemba ku swi ta fika laha hi swi kotaka ku swi tiva ku i ncini, kumbe na loko nhlawulo loko wu khuta wu ta va ku hi pfuneta ku vona ku van'wani vanhu va kota ku nyikiwa nkarhi lava nga na vutivi na vutiyimiseri bya ku vona ku va pfunisa ku yini vaakatiko va ka hina va kota ku kuma vukorhokeri. Loko hi kha hi twa miyingiselo Munghana Lonene FM lava hi bulaka na vona MEC wa timhaka ta mimfumo ya miganga, matshamele ya vaaki Limpopo, MEC Bioscope Makamu. Makamu, MEC, ku na timhaka letiya ta ku minkarhi yin'wani ku pfa ku twala ku loko mi ri na ndzawulo yi te tani yi pfa yi nghenelela ngopfu ka timasipala hi mhaka ya ku timasipala teto a ti fambisiwi hi vandla leri fambisaka ndzawulo. A Limpopo swi koho hi ku hi swin'wana swa leswi swi tshahiwaka ka swifundza swo fana na KZN, tolo kunene va IFP a va rila hi swona. Se ni yo vheni ku loko namuntlha ni vulavula na n'wina ni vheni swi tsundzuka kumbexani na la Limpopo hi nga va hi ri na xiyimo xa muxaka wolowo. Swi koho la Limpopo? Khalanga, loko premier va hi tisala ka swi vutihlamuleri lebyi hi nga ka byona, hi kote ku swi twisisa ku ni nga va ni murhangeri wa vandla leri nga fumeni ra African National Congress, ivi ni mpfuneto wa matsalani la xifundzheni. Kambe loko ni mbala kepisi ya mina ya ku va MEC wa ndzawulo ya mfumo ya muganga swa tiyindlu na timhaka ta vukosi, ni langusa munhu un'wana na un'wana tanihi tihlo ra mfumo. Loko ku ri ku ku na masipala Wo fana Modimolle Mookgophong lowu nga hansi ka vulawuri bya DA na ku tirhisana na EFF. Ni va pfuna ku fana na masipala wa le Giyani lowu ni swi tivaka ku wu le hansi ka vukorhokeri kumbe vufambisi bya African National Congress. Sweswo swi ni pfuna ku nkarhi hinkwawo ni ya ni pfulekile ni ringeta ku pfuneta, because mhaka yikulu a hi mhaka ku i va i swirho swa African National Congress leswi ni nga xirho na mina, i mhaka ku vaakatiko hi voxe va kuma vukorhokeri, ku nga ri hi mhaka ya ku loko swi hoxekile la ku fambisaka vandla ra ANC ni fanele ni pfala matihlo, loko swi hoxekile la ku fambisaka vandla rin'wana ni fanele ni kota ku luma matihlo ni kota ku va tikisela. A hi wona matirhelo. Na loko hi ri a legislature hina hi hexe, va yima va ti-opposition party va ni kombisa ku masipala wo karhi makamu a wu fambi hi ndlela, a ni swi teki ku ni boheka ku pfala tindleve ta mina ni nga swi yingiseli ku swi vuriwe hi munhu wa opposition. Ni boheka ku swi teka ni swi lavisisa ni vona ku ni pfunisa ku yini, ku na vona va hlawuriwile hi vaakatiko ku a va va ta vona ku hi tirhisa ku yini hi ku ya hi milawu ya mafambiselo ya nhlawulo la South Africa, ku na loko i kume xiphemu xitsongo wa swi kota ku ya i ya vulavulela vanhu vatsongo lava nge te va vona hi nga swi kota ku fambisa, hambiloko ku nga ri ku fambiseni, pfuneta hina hi nga ku fambiseni ku hi fambisela ku antswa. A hi languteni ka timasipala hi ku angarhela leswi se ti nge le ku heteni leswi lembe ximali ta roho. Ni le ku languteni laha ka ku mintlhontlho leyi kumbexani tanihi ndzawulo mi nga yi languta yi nga va yi ri yihi, hikuva ku na tiphesente to karhi, loko ni nga hoxisi kumbexani kwalomu ya ve ri 64 wa tiphesente ta timasipala ti le hansi ka ntshikelelo swinene loko swi ta ka timhaka ta swa macheleni. Ku endleka yini kwalano, MEC? Ivini hina swi hi khumba ngopfu khalanga mhaka ya vusweti lebyi nga ka vaakatiko, kumbe ni nga tivisa, ni nga kombisa hi ndhawu yo fana na masipala wa Collins Chabane, ivi i languta tindhawu leti ingaku va fanele va hakela vukorhokeri ngopfungopfu le madorobeni, kambe muganga lowukulu lowu nga kona le Collins Chabane ka vanhu na va xikundzu na hinkwako, mi kuma ku vanhu a va koti na vuswona byikulu, a va koti ku va hakela vukorhokeri lebyi mfumo wu nga byi tisaka, ku nga va mati, ku nga va ku malakata. Sweswo swi endla ku timasipala ti va na ntlhontlhonkulu wa ku endla ku mhaka ya timali ta vona swi nga fani na masipala wa Joni, swi nga fani na masipala wa Cape Town, swi nga fani na masipala lowu wu nga wa Polokwane, hikokwalaho ka ku va tele vanhu lava nga kotaka ku hakela. So swi endla ku timasipala to tala ti va ka leswiya hi swi vulaka ku i financial distress. Mi kuma ku va swi lava ku tirhela vaakatiko, kambe nkama wun'wani a va swi koti hikwalaho ka ku mali leyi va nga na yona a yi koti ku fikela, hikuva va hanya ntsena hi ku nyikiwa ti-grant na leswi hi swi vulaka equitable share. So swi ve swin'wana swi nga ni tlhontlha swinene ku languta ku hi ri Limpopo almost 72% ya miganga ya hina yi vuriwa ku yi le ndhawini leyi nga vuswetini, kambe timasipala ta hina swi ri tano ti swi kotile ku akhawuntela mali yitsongo leyi ti nga nyikiwa yona, ti kota ku kombisa ku leyi mi nga hi nyika hi tise hi ndlela leyi, hi ndlela leyi. Hi yo mhaka hi ve hi vuriwa hi ministara ku Limpopo hi yona yi nga va na ku antswa lokukulu ka ku va na vutihlamuleri ka timali leti va nga nyikiwa tona, leswi hi nyika ku impela loko ho kota ku yisa mahlweni ku kuma mali yo nyawula, ivi timasipala ti kota ku tiyimela, hi kota ku yisa ti-service ka vaakatiko, se hi nga swi bela mavoko na ku n'watikota kumbe AG a vula ku swa timali hi le ku swi hlamuleni, ku swi ta va swi kha swi yelanisa kumbe swi fambisana na vukorhokeri ka vaakatiko, hi ku ana ku outcome ya ti-audit ti va ti basile, mara vaakatiko va nga kumi ti-service, naswona swi hi pfuna ngopfu nchumu khalaka. MEC wa timhaka ta tindlu, matshamelo ya vaaki, ntirhisano wa mafumelo hi ndlela yaleyo mfumo ya miganga, MEC Bioscope Makamba. Makamba, ni lava ku MEC hi kota ku loko hi nga se hambana hi languta ka timhaka leti mi ma ha ku heta ku vulavula hi toho sweswiwani, mi vulavule hi rito rin'wana mi ku equitable share. I yini swi tirha njhani? I yini equitable share? Mi ta tsundzuka ku la South Africa hi na ndzawulo yin'we ya timali leyi nga fambisiwa, yi nga hansi ka vulawuri bya tatana Tito Mboweni. Hi laha mali hinkwayo, swibalo hinkwaswo swa tiko swi yisiwaka kona, hi swi vitana hi xilungu i ku National Revenue Fund. Hi laha hinkwenu ka hina hi ya ku hi ya averiwa ku hi kuma mali muni, ku nga va ku ri mfumo wa national, ku nga va ku ri mfumo wa xifundza, ku nga va va timasipala wa hina. Se masipala wun'wana na wun'wana hi ku ya hi ku vanhu va tele njhani na ku ya hi ku langusa xiyimo xa ikhonomi xa ndhawu yaleyo, ku na mali leyi hi yi kumaku ya ku endla ku yisa vukorhokeri ka vaakatiko leyi hi talaka i contribution. Ma swi twa ku xiyimo xi vula yini kwalano? Hi tshemeriwa hi ku ringana ka hina hi ku ya hi ku xiyimo xa hina xi njhani. Mhaka ya ku vanhu hinkwavo lava nga tsarisela ku vhota na vanhu lava tivekaka ku va hanya agiyani va kota ku nyikiwa mali yo karhi kumbe va qualifya mali yo karhi ku ya hi sweswo. Hi yo mhaka swi na nkoka ku vanhu va tiya va titsarisela ku va va ri ka voters roll, leswi endlaku ku loko ku hlanganisiwa ku i mali muni leyi nga yisiwaku ka masipala wo karhi swa tekeriwa nhlokweni. Hi yo mhaka mi kuma ku timasipala leti ti nga kusuhaneni kumbe ti nga ka ti-rural areas a ti kumi mali yo tala ku fana na ndhawu leyi ku nga tala ngopfu vanhu. Loko hi khe hi suka emugangeni ya Vathomo hi khe hi ya tshama aJoni, mi kuma ku aJoni va ya va kha va kuma xilayi lexikulukumbanyana xa mali leyi kumiwaka ka National Revenue Fund. So timasipala leti hi kumeni hi leyi va nga yi tirhisaka hi ndlela yin'wana na yin'wana leyi va lava ku tirhisaka, a yi na ti-condition. Mali yaleyo ya ti-contribution va nga endla leswi va lavaka ku endla swona, mara hi va tlhela va kuma na yin'wani mali leyi ngo i MIG grant, Municipal Infrastructure Grant. Yona yi ta yi ri na swipimelo. Loko mi pfumele ku mi lava ku endla patu hi yona, a mi pfumeli ku hakela vatirhi hi yona, swa boha ku mi tirha swihi sweswo. Kambe leya ti-equitable share mi nga yi tirhisa swin'wana na swin'wana leswi mi lavaka ku vona swona, kambe swi va swi pimanyetiwile kumbe swi ka budget, hi ku ana loko mo yi tirhisa mi nga yi pimanyetangi, swi vuriwa swin'wana va ku i unauthorized expenditure, leswi nga nawu kumbe nawu lowu vuriwaka ku loko MMO kumbe ka a yise sweswo, swa fanela ku a yisiwa ka huvo yo tshinya ku i tirhise mali hi ndlela ya so. A hi hetiseleni, MEC, kambe ke mi nga se hetisela, imani hi mi khensisa ku tanihi ndzawulo mi le ku tiyisiseni na ku vona leswaku ku hetelela ku va na ku antswa ka matirhele ya timasipala ta xifundzankulu xa Limpopo. Leswi kumbexana hi nga tlhela ku hi swi languta ku ya emahlweni leswi ya ma ha ku swi vulaka swa leswaku kavula tibuku a ti basi, kambe ti nga basi ntsena tibuku swi ka swi nga vonaki hi timhaka ta vukorhokeri. Hi swihi leswi n'wina mi nge ka siku ra namuntlha, loko hi kha hi bula na n'wina, loko hi hetisela, MEC, a mi fambi mi nga swi vulangi? Lexi nga vulaka xona i ku a khensa loko mi hi khensisa khalanga. Swi kahle ku nkarhi wun'wani laha swi nga famba kahle swi vuriwa, na leswi nga fambi kahle swi ta kota ku vuriwa, swi kota ku amukeriwa na ku hi antswisa. Lexi nga vulaka xona i ku ka vamasipala hi le ku hetiseni ka 10, hi ta va hi khe hi ya ka nhlawulo wa October 27. A hi endleni hinkwaswo leswi hi vonaka ku hi ri vakhanselara hi nge fambi hi nga swi hetisisangi ka masiku lamatsongo ma nga fika ma ku heta financial year, but also ma ku heta term ya hina leyi nga ta va yi ri kona hi August. Leswi ni nga ku vulaka swona i ku hi ri vaakatiko va Limpopo a hi seketeleni timasipala ta hina, hi vona leswaku swi famba kahle. Na sweswi ku fike nkarhi wa ku fanele ku ya hlawuriwa, a hi langutiseni ku hlawula vanhu lava nga ta kota ku hi yimela, lava nga ta kota ku hi vulavulela, ku nga ri vanhu lava nga ta va tilangutini vona va ri voxe, va nga langusangi timasipala na vaakatiko hi ku angarhela. A ni ku hi hetile, MEC, kambe mi vule rito rin'wana a ni fambi ni nga ri landzelerisangi. Loko mi ku hina vaaki hi xeketela timasipala ta hina, mi vula yini? Khalanga, ku ta va na vukorhokeri la mi tshama kona. Loko ku ri na mali mi tlhe mi tirha, hakelani ti-service ta n'wina leswaku vukorhokeri bya kota ku antswa. A ni ma tiva ku mati lama mi ma kumaku, hambiloko mi nga ma kumi siku masiku hinkwawo, lama kumekaka loko ma ta ma va ma basisiwile, ku na tikhemikhali leti tirhisiwaka. A hi voni va seketela masipala, kambe na ku va hi vitana vakhanselara ku ta hi ta va na xiave ka ku i ncini lexi fanele xi humaka emugangeni leyi hi tshamaka ka kumbe va xi endlaka emugangeni. A hi veleni kona ku va seketela, hi kota ku boxa mihleketo ya hina, swi ta va pfuna na vona vakhanselara na timasipala ta hina hi tshama kona. MEC, hi khensile swinene ku va mi tinyike nkarhi wa ku bula na hina nhlekani wa siku ra namuntlha. Siku ra n'wina ri ve lerinene ku ya emahlweni. Hi khensile nkarhi wa n'wina. Ni khensile khalanga, ni khensa ni ka vayingiseri va Afrika wa Vulavula. Afrika wa Vulavula. A ni hi tshama hi ri moyeni khalanga na tiko axeke. Inkomu, MEC. Sweswo i ntiyiso, miyingisero Munghana Lonene FM. Loko va kha va nghena lava huma, nghena hala va huma hala, va le ka tlhoko la tsila hala, va le ka ndevetsini hala, va le ka Munghana hala, va le ka Phalaphala. Sweswo loko ha vulavula hi Phalaphala, ku ta va na nhlangano wa vuhaxi hi Ravuntlhanu. Tshama u ri endleko ta twa ku va masipala wa xifundza kumbe va masipala wa doroba ra kumbe va masipala wa Makhado va doroba ra Luttergat va ri yini. Lava loko hi kha hi languteka timhaka ta mpimanyeto wa lembe ximali 2020 2021 2021 2022, ya hi sweswo hi ndlela yoleyo. Se a ni vurini ku va ka Eskom ve ri. Na se hi nghene ka stage 4 xa load shedding ne? I va ka Eskom valava. Sweswiwani awara ya 2 hi ta va hi kha hi nghena ka stage 4. Hayi khona man. Hayi man. Ku na swin'wana man, ku na swin'wana. Ni kume hungu rin'wana futhi na roho ri vulavula hi timhaka ta tibazi ta le ta va ri yini? Great North Transport. Ku na vaaki a tindhawini ta Giyani va nge ri hayi khona tibazi leti a swa ha ri swona. Kambe va ti vitana yini? A va ku GT khale ne? Khale a ku ri GT mos, a va ku Gazankulu Transport. Ya. A ti ri Gazankulu Transport. Va ri hi leti a ti famba swi tiveka ku ku na ta 5 loko suka hala ka Gawula hala ku na leti a ti famba hi va Mathebula, a ni tivi va ha ri koho ke. Ti 5, ku va na ya 6, ku va na ya 7, ku va na ya 8. Ivi ku ya va na ya 1 na hlekani yi tlhelela aka Gawula yi vuya hi va ma 3 nyana, ku tlhela ku va na ya 5, ku va na ya ha vera swa ha ri kona swi sweswo. Vaaki lava va nga ka tindhawu toleto i ntiyiso ta ha ri kona tibazi leti ne? Ku endleke yini? Swiphiqo swi le kwihi? Kumbexana va Great North Transport va nga hi pfuna ku twisisa mhaka yaleyo kantswa, hikuva yingiseri a va kha va ringeta ku lava ta landzelerisa mhaka yoleyo. Na ha rindzele lava va nge te va ta ni rhumela vuxokoxoko a byi se fika. Mara leswi va swi endlaka va ka Eskom, kumbexana siku rin'wana na vona va fanele va ta va ta hi byela kahle kahle. Ku na vanhu va pfukaka va ya ntirhweni va ku va ya ka Eskom ku tirheni ke, loko ku ri ku va koho va tirha yini? Hayi kona ni vula ku hi le ka stage 2 ne, jikijiki se stage 4. Stage 4 xo vula ntsena ku loko ku ri ku gezi ri famba 2 hours ne, ri ta famba kambirhi. Se ri nga famba sweswi hi 2, ri famba 2 hours ri ya vuya hi 4, ivi ri tlhela ri famba futhi hi 5, ri vuya hi 7. 2 hours timbirhi ka nkarhi wolowo wu nga ta wu pimiwini. Hayi khona DJ Matt i fikile la. I fikile na namuntlha mbale xo. Ya, na mina kwata. Na namuntlha mbale xo xikipa lexiya xo hambi ko titimela njhani, ya, a ke mbali jezi. Mbali jezi, jezi. Ah, bullshit. Eh, so, ke ba yena. Ah, lexi a xi lavi jezi lexi. Ah, lexi a ni nge pfumeli. I nge pfumeli. Ni ta teka na xinepe va xi vona le va yingiseli. Ah, Ah, loko mi vulavula hi ma-stage na mina kwata. Ah, kona, man, ah, Ah, kona. kona. Hi ku, kasi wona yini Afrika-Dzonga hi Put Pet? Ni vula i mani a nga ndle ku yini? Ene munhu yelweyo wa ku thewukela ku tima ne, a nga leti. A ni nga leti. Hayi, le, ah, yena va nga leti futhi ku lava laha yini, ku tluwe ku 7 o'clock pa. A ni va very, oh, hala hi la ku tshama ku pheta. Eh, a va ku I na nomo ngopfu. Eh, fa. Eh, va ri na la. Hayi, ko, mara hi swona, Hayi, swi tshamisekanga, hi kona. pfuneni Put Pet, hayi, Ah, tshembe n'wina, man. Hayi, un'wana a nga le ku ndleni ntirho wa yena. Ah, ke yini kasi? Hayi, kona. No, vera swi nga lunghisiwi kahle leswiwani minkarhi liya. Hi minkarhi liya, Vera ku mali leyi fanele yi lunghisiwa swa A yo dyiwa. a yo gwinyiwa. A yo ya I ku fayiwa gwinya. yona. Se, no, swin'wana swi tshamanga kahle. A, a Reds. Ene va hola vanhu lava. Xikwembu xi te vana va ta biwa hikwalaho ka ku homboloka ka vatswari va vona. Hi le ku biweni sweswi. Se i ri yini ka Dzumba la mina? Hayi, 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 kwatile, Hayi, kwatile, hayi, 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 Dzumbeti, hayi. La gezi la. Hayi, phela i kwatana ka kona munhu wa vanhu. Phela ku ta ku titimela ivi gezi ri famba. Hayi. Ni vula ku loko kwala Polokwane i ya tikuma ku tihunyi. I ya tlhelo rin'we. Twale ku pet ni tlele hi xitshaka ni twana ndlala no ve ni kwata ni tlela hi 7 mina. Kwatile sweswi. Hayi, kwatile Mateo. Mhaka muni loko twa ni ku i Nongonoko wa Afrika wa vulavula wu ya emahlweni endzhaku ka mahungu lawa.